chicos, estoy sobreviviendo 99 noches de bosque sin una fogata. Y mira, muy fácil, solo que los cociné. Es que estoy... Uy, casi se hace de... Ya, despacito, porque si no viene servido. Uy, ¿cómo le hice para...? Ya, a pescar, uy. No tengo vara. Vieja, se me olvidó. Uy, ¿por qué? Caray, ¿por qué empieza a llover de nuevo? Lo bueno es que no me preocupa eso. Lanza. O sea, no me preocupe ni... ¡Ay, aquí está! Espero que no se les apaga. A ver. Ay. Toma. Uy, mamá, qué suerte tengo. Otro, pero... esto mortelito. Está lloviendo. ¿En qué nivel van? 4. Porque si... Hoy está matando a un cultista. Bueno, a esos matadores. ¡Se murió! Voy a comer tantito de guayas. Comer. No tengo un huevecito. Ay, no lo quiero. Comer. Caray. A ver, bueno, lanza. No importa si lo gasto. Eso se gastan a veces así. Toda de cruel. Vamos. Me queda un minuto. Buena hora. Uy. Lanza. Ahora sí se me hace más rápido eliminar a los conejos. Si se quedan sin comida. Y para más rápido... Toma. Ay, no. Rápido. Solo voy a cocinar tantito. A la tienda. Ahí está. Rápido. Se hizo de noche, pero aún así no importa. ¿Para qué no? Vaya a perderme tanto. Morcelitos, es que no pude cocinarlos bien. Pero bueno, comer. Ay, tenía un montón de hambre. Ay, morcelitos, ahorita los cocino. Es que no puedo. Estoy muy voy en el día 16, pero sobreviví 60 días. Creo que podemos poder llegar a los 60. Un youtuber le dijo el amigo del... Bueno, no muchos segundos. No voy a abrir la puerta porque si no luego se pone un lobo. Ay, un carboncito toto. Ay, tengo miedo. 15 segundos. Tan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
No, ya salgo. Ay, decir, ahora correr. Lanza antes que en decir. Ay, me sale la canción. Es que hay una canción del juego. Le voy a dejar 5 conejos. Uy, 4 filetes. ¡Ah, no, Morcelis! Soy vencido. Ay. No corras. Ahí te va. Es que es chiquito y los chiquitos son rápidos. Un conejo más. Conejo más o 2. Uy. Todos. Este me lo voy a comer para mi casa. Mis morcelos. Dame mis morcelos. Bueno, está bien. Voy a comer así crudito. No, bueno. No, a los jugadores. No, pero quedan cruditos. Hacemos. Voy a regresarme a mi base rápido. Ya solo queda un minuto. Porque me alcanza a investigar. Voy a dejar mientras mis morcelitos no se lo vayan a robar. Se lo robaron, espero que no. Voy a subir tranquilamente caminando. Ya vi que no me lo robaron. Creo que se... Ah, no, es que yo me lo comí eso. No pude cocinar estos. Un morcelo crudo. No, se cayó un morcelito. Fueron 2. Me los puedo comer porque... No me importa. Ay, sí me importa. Antes. ¿Quién tiene un bocadillo? Esta noche. Desgarrar. Sabo jugar 99 noches en los que se robaron mis morcelitos. Eso sí, se me los robaron. ¡Que se les apague la fogata! ¡Que se te apague la fogata, Andrei! Solo le voy a vertir el López. Porque es mi amigo. Si no, acepta la solicitud, no te digo, y te mato. Bueno, que se muera, porque le voy a poner en los portistas. Tan. Ocho. Me mató. Pero broma, no me mató 9 minutos. Ya no quiero esperar mucho. Siempre no, porque no puedo cerrar. Uy. ¿Qué pasa si... Uy, ya puedo... Uy. Baila tu cuerpo, alegría, Macarena, que tu cuerpo la. 10 segundos. No lo puedo dejar prendida. Te toca. Ahí va, vamos por morcelitos. Voy a calentar primero mis morcelitos y luego voy a correr poco yo. Es una carrera. Se van a viajar.
Sí, se la van a pagar la fogata. Ay, no. Uy, sí. Uy, sí que tenga hambre. Ay, no, pero voy a caer en las escaleras, sí. Pero una vez se atoró el menso. Así que me va a ser muy temprano. Así que podemos viajar. A ver, podemos ir a... Ay, no, aquí parecen ahora los... ¿Por qué una cruz? Se ve bien fea la cruz. Yo no adoro la cruz. Pero yo solo... No, a nadie adoro. Uy, mi cofrecito. A ver, espero que me toque algo bueno. O un rifle, imagínate. Ah, bueno, para que no me quede tan pobre. Viera llevándome 2 morcelitos, por si acaso. Pero voy a matar mientras mente a los dos. Ya me aburrí. Bueno, pero bueno, tengo que sobrevivir. Ay, ¿quieres molestarme? Te metiste con la persona equivocada. ¡No manches! No. Tengo que ir a la fogata. Pero muy poco tiempo. Porque así ya no me persigue. No, eso no puede ser posible. Ahí se no hay ningún jugador. Bueno. Como hay 2 para 8 para mi casa. Ya no voy a matar a más lobos porque ya sé. ¿Sabes? El cuero te hace que la vida se te regenera más rápido. Solo uso la fogata para cocinar mi carne. Porque si no cocinara la carne, pues... Uy, no. ¡No! Ya lo abrí. Y en el peor día del mundo. ¿Se ve? A ver, ¿se ve? No se ve. ¿Se ve? Ay, ¡no! Mi comida. ¿Por qué tú te robas mi comida? ¿Por qué tú te robas? ¡Que te mate el chamuco! ¡Que te mate el chamuco! ¿Por qué tú te robas? Que te maten los esos cosas. Los lobos feos. Me voy a ir con López. ¿Dónde está López? ¿Se murió? Se queda en la fortaleza. ¿Por qué estás? ¿Se murió? No, el ciervo tiene hambre. Ah. ¿Por qué tú te robes la comida?
tengo un vendaje y te voy a matar con esto. Ya pasó los 15 minutos, así